Хуссар Ирыстонӕй хабӕрттӕ. Абон республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнхъахъхъӕнджыты службӕйы уӕнгтӕ абалц кодтой Уисты хъӕумӕ. Уым ӕрбынат кодтой стратегион нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы ран. Сӕрмагонд ном 944. Уым ӕрвыст къорд сифтонг кодта арӕны нысан ӕмӕ республикӕйы паддзахадон тырыса. Уыцы бынат дыууӕ километры дарддӕр у Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы арӕны пост сӕвӕрдта, уымӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. В этой связи было принято Нӕ президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бауынаффӕ кодтам, мӕнӕ ныртӕккӕ кӕм стӕм, уыцы бӕрзӕнд бацахсын. Ацы мадзал сарӕзта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнтӕ хъахъхъӕнӕн службӕ. Хӕстон мадзал нӕу, гуманитарон операцийыл ӕй нымайӕм. Гуырдзыстоны хӕстӕг хъӕутӕ цӕрджытӕн тас ницӕмӕй у. Паддзахадон арӕны ацы хай хъахъхъӕндзӕн Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнтӕ хъахъхъӕнӕн службӕ. Семӕ ма уыдзысты Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы управленийы кусджытӕ дӕр. Уый размӕ Хуссар Ирыстоны депутаттӕ араст сты хъӕу Синагурмӕ. Уым дӕр Гуырдзыстон аразы арӕны пост. Парламенты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой, арӕзтадон куыстытӕ кӕй зӕххыл цӕуынц, стӕй Гуырдзыстон халы республикӕйы паддзахадон арӕнтӕ ӕви нӕ. Парламенты спикер Тадтаты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Синагуры цы пост аразынц, уый лӕууы Гуырдзыстоны зӕххыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ гуырдзиӕгтӕ республикӕйы арӕнтӕй нӕ бахызтысты. Хуссарирыстойнаг сӕрмагонд службӕтӕ хъахъхъӕнынц арӕнтӕ ӕмӕ ком. Парламенты та мӕт кӕнынц пост арӕнтӕм афтӕ хӕстӕг кӕй ӕвӕрынц, ууыл. Цӕмӕй уавӕр ӕвзӕрдӕм ма ива, уый тыххӕй фарстайыл бӕстонӕй ныхас кӕндзысты парламенты ӕмбырды. Районы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ та постмӕ ӕппыныдзух цӕуы техникӕ, ласынц блоктӕ, раздӕр та ма дзы скъахтой траншейтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн тӕссаг уавӕр сӕвзӕрд дыууӕ къуырийы размӕ Цънелисы хъӕумӕ ввахс гуырдзиаг пъӕлицӕ пост аразын куы райдыдта, уӕд. Хуссар Ирыстойнаг минӕварад тӕссаг цаутӕ рагацау иуварс кӕныны ӕмбырды рӕстӕг дыууын фарӕстӕм августы бадомдта гуырдзиӕгтӕй блокпост айсын, фӕлӕ уыдон куы не сразы сты, уӕд хуссарирыстойнӕгтӕ ӕмбырд ныууагътой. Место, чтобы на месте посмотреть, разобраться, также с нами был. Бынатмӕ рацыдыстӕм, цӕмӕй нӕхи цӕстӕй фенӕм, уавӕр цы хуызы у, уый. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ нын равдыстой сӕрмагонд картӕтӕ, GPS-навигаторы руаджы сбӕлвырд кодтам, Гуырдзыстон ацы ран цы пост аразы, уый сӕхи зӕххыл кӕй ис. Уымӕн ӕвдисӕнтӕ сты, ӕхсайӕм ӕзты цы картӕтӕ ныв кодтой, уыдон дӕр. Ам уавӕр хорз у, арӕнхъахъхъӕнджытӕ лӕууынц сӕ бынӕтты, барадхӕлдтытӕ дзы нӕй.